Нөрүөн нөргүй буоллун Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги кэпсэтэбит Саргы Куолун, Саргылаана Гольдеровалыын дьикти кэрэ айымньылардаах поэттыын. Саргылана Васильевна, эсэтэгил үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ мин оттон биллэн турар эн поэзияҕа хайдах киирбиккин ону ахтан санаан ааһыахха эрэ. Оттон мин поэзияҕа киирэрбин Дьылҕа Хаан бэйэтэ хайдах эрэ эрдэттэн оҥорон кээспит курдук эбит бу өйдөөтөххө. Тоҕо диэтэргин мин суруйааччы дьиэ кэргэнигэр төрөөтөҕүм дии. Аҕам билиилээх поэт, прозаик Баһылай Кольдеров Ороһу уола. Бу Аммаҕа кини Кыым хаһыаттан командировка тахсан баран бу үчүгэй үлэлээх агроном кыыһы очерк суруй диэбиттэригэр балуурга тахсан баран ийэбин бурдук үүнүүтүнэн дьарыктанар эдэркээн агроном кыыһы көрсөр. Кинилэр сүрэхтэрэ дьэ сөбүлэһэн холбоһон Амманы иккис төрөөбүт дойдута оҥостон ыал буолаллар уоннаттан мин бу иккис оҕонон суруйааччы агроном дьиэ кэргэнигэр төрөөммүн хайдах эрэ кыра эрдэхпиттэн аҕам сүрдээх аһаҕас киһи бу саха суруйааччылара киниэхэ ыалдьыттыы кэлэллэр сүрдээх үчүгэй баай библиотекалаах кыракый кабинет хос оскуолаттан кэллим даҕаны мин ол кабинекка киирэммин дьэ төһө баҕара кинигэни ааҕабын аны отон тулалыыр эйгэбит бу Амма бэйэтэ эмиэ поэзия дойдутун курдук айылҕа хараама онон тулалыыр эйгэм дьиэ кэргэним ис эйгэтэ барыта хайдах эрэ бу мин хоһоон кутунан хомуһуннанан хаһан эрэ бэйиэт аналын таларбар бэлэмнээбит курдук эбит дии саныыбын билигин. Оннук биллэн турар оннук буоллаа дии. Эн аҕан оттон биһи бары ытыктыыр поэппыт уонна кини педагог быһыытынан биллэр дии. Баһылай Гольдеровы оттон биһиги холобура Баһылай Харысхал да буоллун, Дмитрий Наумов да буоллун, Амма народнай суруйааччылара, Семен Капитонов биллиилээх поэт учууталбыт диэн наар өрдүүтүн саныыллар, сыаналыыллар этэ. Оннук да баар билигин. Уонна оттон мин анаабар ити кырдьык хаамы сөпкө Амма кытыла, Аммабыт айылҕата, ол иһин даҕаны эн элбэх хоһоонун айылҕаҕа ананар дии. Холобура, ити Хатыҥ уута диэн бастакы кинигэҥ этэ дуу ити? Ити Хатыҥ уута иккис кинигэм. Иккис. Уонна чахчы да итиннэ бу мин айылҕаны хоһуйар, айылҕаны сүгүрүйэ, айылҕа сүгүрүйэр, айылҕа таптыыр уонна иитиллибит ийэ сирим бу аар айылҕа нөҥүө анаарар бу тугум дьоҕурум хайдах эрэ бу кинигэҕэ тобуллан тахсыбыта бу хатыҥ уута диэн бу билиҥҥи кэмҥэ бу айылҕаҕа биһи киһи аймах сыһыана араас буоллаҕа дии аҥардас биһиги били цивилизация били киһи аймах цивилизацията айылҕаҕа урусхала улаханын ол кэмҥэ мин өйдөөн көрөммүн инни экологическай хоһооннор бу уран уйан айылҕабытын хайдах эрэ харыстаан, харааннаан, арчылаан эрэ олордохпутуна то киһи хара буолабыт, киһи аймахтаҕына баар буолар, эйгэтэ баар буолар диэбит. Ол кэмҥэ оннук хоһооннорунан уонна ити кинигэм эмиэ ол иһин ити хатыҥ уута диэн эмиэ даҕаны хатыҥ эмиэ даҕаны бу харах уутугар майгынныыр курдук итинник философиялаан инник метафораны буламмын ити иккис кинигэм. Уонна ити салгыы айар үлэҕэр өрүүтүн даҕаны ити түһүмэх ити ситим баран истэҕэ дии айылҕаны кытта алтыһыы холобура бу эмиэ айыыһыт алҕаабыт кытыла ити олус эмиэ үксэ барыта оттон ити айылҕаны кытта сибээстээх хоһооннор иннэ киирэн сыталлар буоллаа дии хомул түмүллэн Ону ти бу туох эбит интэриэһинэй баҕайы кэнники мин өйдөөбүтүм бу мин айар үлэбэр бу цивилизация эйгэтинээҕэр, социум эйгэтинээҕэр ордук миэхэ бу айылҕа киэнэн наһаа сүрүн тыын буолан киирбит эбит. Бэйэм бу. туоҕуттан оннук эйгэлэнэн кэлбиппин быһылаах. Уонна бу мин 14 сааспар холобура биһи дьоллоох Дьокуускай куоракка киирдэхпит дии. Наһаа умсугуйан олох Дьокуускайга таас куоракка таас оскуолаҕа үөрэнэбин де маннык көлүмүрдэс уоттардаах иин диэн эмиэ ити хайдах эрэ Альберт Бүлүүскэ курдук инник олох романтическай баай көрүүлээх кыыс киирбитим. Уонна ол киирэр кэммэр хайдах эрэ кэннибэр барыта хаалбыт курдук этэ дэриэбинэм олоҕо. Онтон бу манна олороммун мин бу дьаһыаналаан барбытым. Хайдах мин бу таптыыр куораппын бу цивилизацияны уонна бу мин таптыыр айылҕабын дьүөрэлээн олох олоруохпун сөбүй диэн. Уоннаттан бу мин Аммабар олорботохпуна мин дьоло суох киһи буолар эбиппин диэн дьикти баайы өйдөбүл олох эдэр сааспар кэлбитэ. Уонна ити кийиит кыыс буолан иккистээн төрөөбүт дойдубар эргиллиим эмиэ хайдах эрэ мин бэйэм бу ийэ айылҕаҕа төннүүм курдук этэ. Уонна оттон хоһоон били айылҕабын, дьоллоох оҕо сааспын ол хараам эйгэҕэ иитиллибит эйгэбин суохтаан били аан бастаан хоһоон уруйум эмиэ бу айылҕаны суохтаан дьоллоох оҕо сааспын дьэ хайдах эрэ итинник миигин айылҕа эмиэ бу хоһоонньут буолар куппун уһугуннарбыта диибин уонна ол үйэм тухары итинник халҕанан барар ити сүрүн темам буолар. Амман ити Амман сирэ, Амман айылҕата тарда турар буоллаҕа дии. Өр сыл үлэлээбитин өссө телевидениеҕа, Амма телевидениетыгар суруналыыс быһыытынан ити кэмҥэ эмиэ кыратык ахтан ааһыахха эрэ. Биһи холобура эйиигин өрүүтүн поэт, поэзия туһунан кэпсэтэбит, оттон бу журналистикаҕа үлэҕин эмиэ сырдатыахха. Оттон ити журналистика үлэм эмиэ туох баайы умсугутуулаах дьиҥэр уонна быланы бу суруйааччы эйгэтэ диэн биллэн турар ол кини бу туох буолла олоҕу кытары бэйэтин сирин дойдутун олоҕун дьонун эргэтин омугун олоҕун кытары ыкса ситимнээх ону бу мин бэйэм төрөөбүт дойдубар ыал буолан төннөн кэлэн төннөн тиийэммин бу оҕолорбун төрөтөн, улаатыннаран, бу оҕолорбун иитэр туһуттан төрүт эйгэни эмиэ бу хайдах эрэ бэйэм олохпор хаһаайыстыба диэн буллаҕа дии. Вот сүөһү тутан, оҕуруот олордон, сиргэ төҥкөйөн үлэ бөҕөнү үлэлээн бараммын бу уонна били бу барыта миэхэ өссө тугум эрэ тиийбэт курдук оҕолорум улаатан барбыттарыгар өйдөөбүтүм мин бу наһаа дьону-сэргэни уонна общество олоҕун эмиэ сэҥээрэр уонна наһаа таптыыр эбиппин уонна хайдах даҕаны мин бу дьону сырдатар олоҕу сырдатар бу суруналыыс эйгэбиттэн эйгэбин эйгэбэр төннөммүн ол иннигэр мин ити хоту улуустарынан учууталлаабытым даҕаны сааскылаахха баран били хаһыат хаһыат үлэтигэр ыстан баран бу миэхэ учууталлаардааҕар бу журналистика диэн наһаа үчүгэй чугас эбит бу суруйааччы эйгэтин ситэрэн биэрэр эбит диэн. Ону ол кэмҥэ ити тоҕуону сылларга ханнык баар улуустарга улуустарга телевидение хайдан барбыта, олохтоох телевидениелэр арыллыбыттара. Онуттан Амма олоҕор миэхэ үлэ көстүбэтэҕэ, онуттан дьолго мин ол Амма телевидение үлэлиир кэмигэр онно киирэммин сүрдээх интэриэһинэй эмиэ бу видеожурналистика диэн идэни таламмын бу журналистика нөҥүө эмиэ олоҕу анаарар, олоҕу сырдатар, олоҕу чинчийэр эмиэ син биир бу суруйааччы эйгэм ыыра кэҥээн барбыта. Онон ити Аммаҕа көһөн кэлэн тиийэн баран биллэн турар мин олох туох баар эйгэтигэр бу тыа сирин кыһалҕалаах эрэ олоҕо буолбатах тыа сиригэр бу саха омук бары өттүнэн духовнай эйгэтэ эмиэ бары, бары өттө оттон тирэхтэнэр эйгэлэрэр барытыгар оттон илиибин угаммын хааман киирэммин үлэлээн хамсаан уонна маһаам интэриэһинэй диэммин ити суруйааччы эйгэтигэр үөскээбитим эми суруйааччылар этэллэрин истэр этим бу кэпсэтиилэрин бу саха суруйааччыта тыа сириттэн тахыахтаах диэн. Ону мин ол 18 сааспар мин бэйэтин буолан анан кэлбит эбиппин диэн үрдүктүк үрдүк маннык идеянан кынаттаммыт эбит буоллахпына мин ол үөрэхпин бүтэрэн хотугин үлэлээн баран ол Аммабар тахарбар хайдах эрэ мин бу сөпкө туруннум мин тыа сиригэр төннөммүн мин бу суруйааччы буолан иитиллэн эмиэ уһуйуллан эмиэ эйгэлэнэн тахарбар бу миэхэ туох буолар диэн олоҕум сүрүн оҥкулун оҥорор. Оннук кэн поэт да быһыытынан, журналист да быһыытынан эти тыл эйгэтигэр сахабыт ийэ тылын отон буолла дии хаамай тугар сүөгэйин сүмэтин илдьэ сылдьар киһи буоллаҕын дии. Онон эн санааҕар билигин биһиги саха тылын туһунан элбэхтик долгуйабыт, инники кэскилин эн санааҕар хайдаҕый? Оттон долгуйарбыт оруннаах бөҕө буоллаҕа дии. Биһиги бу билигин биир өттүнэн били сайдыы да сайдыы диибит. Туох даҕаны бу киһи аймах үйэтин тухары сайдыыга айанныырбыт да. Ол гынан баран ол сайдыыбыт икки өрүттээх буолар диэммит өйдөөн олоробут дии. Бу глобализм үйэтигэр бу глобализм диэн өйдөбүл буллаана тылга миигирдээди бу глобальнай тыллар, улахан тыллар бу холобура биһиэхэ Россияҕа бу нуучча тыла алтыһар тылбыт буоллаҕына бу Россия харысхалыгар олорор эмиэ иһин биир бу омуктар бары ийэ тылбытын хайа эрэ өттүнэн бу глобализм бу улахан баайы тыл байҕалын иһигэр сүтэрэн кээһэр кутталбыт баара көһүннэ дии. Бэйэбит да өйдөөбөппүтүнэн арай оҕолорбут тыаҕа да олордуннар, куоракка да олордуннар кинилэр бу нуучча тылынан хаҥаран, иҥэрэн, бэл диэтэр ити английскай тылынан да холкутук хаҥаран, ол оннугар бу тылбыт көрдөрөн туран били саҥарар саҥабытыгар тылбыт алтыһар эйгэбитигэр тылбыт кирдээн кырдьык ол онно куттал киирбит кэмигэр олоробут. Ол иһин оттон онно туох барыта орооһуохтаах диэн буолла. Государство хас биирдии дьиэ кэргэн эмиэ бэйэтэ эппиэтинэстээҕи. Дьаалытынан олоруу холобура дьалхааннаах үйэҕэ киирдэхпитинэ биһиги бу хаарыан ийэ тылбытын били эмиэ сүтэрэн кэбиһэр бүтүн хөбөбүт диэн куттал баар куттал баар ону ол биһи кутталга киирэн оннук бэринэн кэбиспэккэбитин бир туруулаһыахтаахпыт тыллаах омук оттон да тыл баар буоллаҕына омук баар диэн чахчы буллаҕа дии аан бастаан тыл ийэ тыл ийэ тылынан эмсэхтэнэн оттон киһи иитиллэр киһи иитиллэн онтон омук оркото буоларын өйүүр онтон бу тыл нөҥүө биһи хомоҕолоһон оттон саха омук атын да омуктар оннук олороллор онон оттон билиҥҥи кэмҥэ хаамай-хаамай мин санаабар ити тылбытын өспүтүн сүтэриэ суохтаахпыт диэн оччоҕо биһи оттон маннык ураты тыллаах өстөөх ийэ куттаах ийэ сирдээх омук буолан алгыы олох олорон кырдьык даҕаны чахчы үүнэр сайдар саргылаах буолар кыахтаах омукпут буоллаҕа дии Дэри оһохтоохпут бэйэбит баайбытын туолбутун, ийэ тылбытын, ийэ иһирбитин, омук буолбут уратыбытын. Дьэ ити хас биирдии хоруйааччыга кини ити хаамай ыты ыалдьар туга буолуо дии саныыбын. Оннук бөҕө Ну онно Саргылаана культураны үөрэппитин, саха культуратын. Ити мин билэрбинэн эмиэ олоҥхону үөрэтэҕин. Итиннэ олоҥхо ыһыахтарыгар кыттыһаҕын, онно сценарийдарын суруйаргын үлэлэһэҕин элбэхтэ. Ити дьэ эн санааҕар бу олоҥхо ыһыаҕа, олоҥхо туһунан бэйэн санааҕын эмиэ этэн ааспаккын. Эйиэхэ туох оруоллаах этэй? Оттон миэхэ наһаа олох сүдү оруоллаах дии саныыбын. Миэхэ эрэ буолбатаҕа буолуо. Билигин биһи бу хайдах эрэ оннук олоҥхонон быыһанан олорор омук буолабыт дии. Ол туга миэхэ буоллаҕына бу уруйааччы быһыытынан тыл киһитин быһыытынан киирбитэ. Хайдах эрэ бу мин урут били салгын кут тылынан саҥарар олоҥхо миэхэ хабылаах курдук этэ. Били мин кэммэр биһи тыыннаах олоҥхоһуттары истибэтэхпит, улаханнык фольклорга эмиэ улахан тугу уурбат этилэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран оттон бу саха литературата иһин биир ото олоҥхоттон олох бу уус-уран норуот били олох тугуттан тахсан кэллэ фольклоруттан. Төрүт. Онтукабыт быллаҕына дьэ биһиэхэ ити быыһанар уол буолбутугар бары билэбит дии, 2005 сыллаахха ити көмүскээн. Онтон ол кэнниттэн ити олоҥхоҕо улахан суолта ууруллан, бу судаарыстыба диэн наһаа да улахан эйгэлээх эбит диэмин өйдүүбүн. Судаарыстыба болҕомто уурдаҕына, кини туох барыта били тыыннанан, били кырдьык хайыыр кыахтаах эбит, быыһанар уол баар буолар эбит. Онтон олоҥхобутугар биллэн турар ол баай тылбыт байҕала барыта баар. Биһиги улахан үрдүк итэҕэлбит тыына, философията эмиэ онно баар. Олоҥхо бэйэтэ тыыннаах эйгэ, бу айымньы эрэ буолбатах, бу тыыннаах эйгэ диэн биһиги өйдүүбүт. Ол иһин буллаҕына олоҥхо куттаах, олоҥхо тыллаах, олоҥхо сирдээх омук буолабыт. Онон бу биллэн турар миэхэ ити олоҥхо тыына били тыл эрэ нөҥүө кэлбэккэ бу кут-сүр эйгэтигэр бу культурнай пространство үлэлээһин быһыытынан итинник эйгэлэр оҥоһуллубуттарыгар олоҥхо ыһыахтара кэм буолбуттарыгар мин итинник алгыстарга буоллун, сиэргэ-туомҥа буоллун Оттон үлэлэһэн барбытым, онно үлэлэһэбин даҕаны уонна хайдах эрэ иһин биир олоҥхо иһин биир канон уларыйа суохтаах дииллэр ол гынан баран иһин биир олоҥхо тыла литератураҕа көстөҕө дии. Төһө даҕаны биһи каноническай олоҥхону хоруйбатарбыт, биһи былана бу олоҥхо тылынан айабыт, тутабыт, ол аата били олоҥхо тыла били аптаах хомуһуннаах тылларга кипсэрдии, тыл били кэпсэтэр тыл, судургу тыл буолар, онтон дьэ тыл искусствотын быһыытынан дьэ олоҥхоҕо киирдэххэ дьэ онно барыта баар буоллаҕа дии. Ону ити удьуор утум диэн бу норуокка бэйэтигэр генофоҥҥа генофонугар инник тыл дьоҕурдаах тыл туох дьон туох бэриллэн иһэр эбит. Ону ити мин түөрдүөнүм кэнники бу хахалыы тапталым алааһыгар диэн бу биэһэн сааспын туоларбар бэлэмниир кинигэбэр хайдах эрэ тойуктар, алгыстар бэйэлэрэ маннык ис-иһиттэн маннык кэлэр буолбуттарын наһаа хайаабытым. Соһуйбутум, дьиктиргээбитим, бу туох айылаах миэхэ хантан эрэ кутулла турар кэллэ диэн компьютербар нэһииччэ маннык дьэ хоруйда-хоруй туохпар хоруйда-хоруй буолар этим, ол аайы тохтообот этэ. Онтукам били утум удьуор утумум били ол олоҥхом тыла тыына уһуктубут эбит. Ол оннук баар эбит, киһи бэриллэн кэлэр эбит. Ол иһин ити этэллэр дии. Бэл нууччалыы иитиллибит дьоннор кинилэр ол олоҥхону олоҥхоһут туора оннук эйгэлээх кэлбит буолуохтан хаһан эрэ кинилэр онтукалара били уктан оннук этэн тыынан этиттэрии диэн курдук эмиэ этиэхтэрин эппиллаа дии. Онон оттон дьикти кэмҥэ олоробут, дьиҥинэн биһи омук быһыытынан быһанар уолбут баараҕай буоллаҕа дии, бу аҥардас биһи олоҥхобут, бу биһи кыһыл көмүс күлүүспүт бат диибин. Олоҥхо биһи итэҕэлбит Итэҕэлбит. Уонна бу олоҥхо биһи олох итэҕэлбит. Дьэ бу орто туруу дойдуга бу аллараа дойдубут, үөһээ дойдубут, бар үөтүүлээх үөһээ дойдубут иһин барыта барыта дьэ бу олоҥхо эйгэтигэр онно дьэ хамсыы олоҕун олоҕу бэйэтин көр хайыыр. Биһи олохпутугар олоҥхо бэйэт олохпут бэйэтэ олоҥхо диэбит курдук. Ол иһин олох олоҥхо диэн миэхэ ити метафорическай өйдөбүл кэлбитэ. Дьиҥэр биһи олохпут бу олоҥхо. Ол олоҥхо ол олоҕу хайыыр эбит, дьүһүйэр, кэпсиир эбит. Түҥ былыргын эрэ буолбатах, бу олох тутулун тутан хайдах тутуллан тутул тутула барыта олоҥхобутугар дьиктик баар. Олох философията. Олохпут философията. Өй-санаа өттүнэн көрүү, Олох өй-санаа анаарыыта наһаа киэҥ, олох космическай туох тыыннаах диэбит олоҥхону батта аан дойдуну анаарар көрүүтэ наһаа улахан оннотон бу олоҥхолуу көрүү диэн бу бу улахан ити бөлүһүөктэр холобура хахалыы хахалыы толкуйдаах бөлүһүөктэр онно тиийэллэр быһылаах олоҥхолуу көрөр буоллаххына дьэ олоҕу олоҥхолуу көрөр буоллаххына кырдьык эн бу дьиҥ кырдьыгы да таба тайанаргар уонна олоҕун ааран көрөргөр мин санаабар би итиннэ оттон хаха толкуйа тобуллар буоллаҕына хаха киһитигэр бу толкуй киһини дьэ улаҕалаах өйүн санаатын даҕаны улаҕалаахтык эмиэ хайыннарыан сөп уонна да бу айымньы суруйар дьоннорготтон биллэн турар туох буоллаҕа дии бу Оннук. Ону тэти эн бастакы хоһоонноргуттан саҕалаан, эн кыдара ити тугу тута сылдьаҕын дии мин санаабар саха көрүүтүн истиитин, саха итэҕэлин, олор ити айыыһыт диэн өрүүтүн наар ити туттаҕын дии хоһоонноргор даҕаны. Аха ити эн холобура санааҕар поэзия тугу биэрэрий? Дьоҥҥо, билиҥҥи ыччакка да буоллун, билиҥҥи саха дьонугар. Отон мин санаабар бу хайдах эрэ поэзия диэн өссө бу тыл искусствота эрэ буолбатах дии саныыбын. Бу эмиэ олоҕу көрүү, олоҕу көрүү, көрүүлэнии, аан дойдуну эмиэ анаарыы хайдах эрэ туга биир эмиэ туга буоллаа дии. Биһиэхэ холобура образ жизни буоллаҕа дии, образное восприятие мира диэн баар буоллаҕына биһи отон бу айар дьоннор үйэбит тоҕор ол эйгэбитинэн хайдаммыт ону анаарарбытыр ити хахалыы толкуй мин санаабар бу хаха хоруйааччытыгар хахалыы тыллаах өстөөх киһиэхэ олох дириҥ дириҥ эйгэлээх дии саныыбын. Эйгэтэ сүрдээх дириҥ, улаҕалаах. Уонна бу урут өссө бу итэҕэл диэн биһиги били хайыы иликпитинэ тоҕуону сылларга кэлбитэ дии төрүт возрождение духа народа. Ол инниттэн тоҕо эрэ бу айымньыларбар кэлэр эбит бэйэтэ. Бу айыһыт диэн иэйэхсит диэн итинник биһиэхэ олох бэйэбитигэр кырдьык ити эмиэ итэҕэлбит иһин биир биһиэхэ ити тылбыт курдук тылбытын биэрэн олоҥхобутун биэрэн ыыппыттарын курдук биһиэхэ олох куот курдук эмиэ бу итэҕэл айыыны айыылары кытары ситимнээх эйгэбит баар эбит. Ону поэзия ити дьикти баҕайытыгэрдии өссө бу биһиги бу айыы үөрэҕэ онтон дьэ айыы итэҕэлэ диэн хайыы иликпитинэ бу холобура биһиэх Ити да мин Хэмэн Данилов холобур хоһооннорун ол кэмҥэ кини наһаа итини хайыыр этэ. Олох кини холобур поэзиятын биир өттүн көрдөххүнэ бу хаха итэҕэлин поэзиятын курдук дии. Онно ити бу образтар, бу биһи аньыыларбыт туох бары онно бааллар. Ол аата буоллаҕына сэбиэскэй да кэмҥэ холобура биһи ол кэмҥэ идеология олох атын да кэмҥэ материализм үйэтэ наһаа күүһүрэн турбут кэмигэр олорбуппут төрдүнэн син биир биһи итэҕэлбит тыына бэл диэтэр бу тылбыт бу литературабытыгар барытыгар баар эбит диэммин холобура билигин өйдүүбүн. Оттон билигин биллэн турар өссө күүһүрдэҕэ дии. Тиһэм эһэпкэ тати саха омук күүһэ тылбыт итэҕэлбит күүһэ итиннэ сытар буолла дии. Ити сүтэрбэккэ ити хеттуон сыл эбиэскэй кэмҥэ даҕаны илдьэ сылдьан кэллэхпит дии. Олоҥхолорбут даҕаны тон Былатын Ойуунускай аҕалыаҕыттан Өксөкүлээх. Оннук этэ. Ити барыта олох туох буоллаҕа дии. Байбыт дуолбут этэргэ дылы. Хайдах эрэ билигин аахпат үйэ кэллэ дииллэр дии. Ол гынан баран биһи ааҕыахпытын эрэ кэрэх ол эйгэ барыта баар буоллаҕа дии. Барыты барыта баар биһи литературатыбытыгар литературабытыгар да буоллун биһиги уопсайынан бу хаха буолан айыллан омук буолан бу уһаарыллан олорор эйгэбитигэр дьиҥэр барыта баар. Ол баарын сүтэримиэхпитин наада. Саамай сөп. Саргылаана аны эн кимнээххи ханнык суруйааччылар айымньыларын таптаан ааҕар этэххиний? Эдэр сылдьан, оҕо сылдьан, эдэр сылдьан, онтон уже баараҕыйан, бараҥҥын, холобура, биллиилээх поэт буолан бараҥҥын, кими ордук сөбүлээн ааҕаҕын иһин уларыйан испитэ буолуо ити таптыыр, сөбүлүүр суруйааччыларын саха да суруйааччылара буоллун, нуучча да суруйааччылара, омук да араас суруйааччылара онтон ахтан ааспаккын ээ. Оттон билигин де хайда эрэ чопчу маннык диэн элбэх баайдык ааттатыллар уустук буолуо тоҕо дэтэргин мин кырдьык оҕо эрдэхпинэ наһаа ааҕан улааппыт киһибин. Ааха. Ону ити Пушкин историялара историялара били хахалыы тылбаастаабыт ол бу айымньыларга мин эмиэ улааттаҕым дии. Оччолорго тылбаас элбэх. Аны тылбаас сүрдээҕин күүскэ хайдыбыт кэмэ, аны дьоппуон историялара диэн эмиэ хахалыы тылбаас баар этэ. Ол ону мин эмиэ бастаан-бастаан хахалыы ааҕар этим. Туох баар ити бэл диэтэр ити Тургенев Асятын иһин барыта ити сахалыы тылбаастаммыттар этэ дии туох киэнэ Лев Толстой ити туга ийэ уонна сэриити барытын туох баар нуучча литературатын бастаан мин нууччалыы буолбакка хахалыы ол аҕам суруйааччы буолан оннук уонна ол кэмҥэ тылбаас наһаа хайдыбыт буолан буолуо оннук улааппытым уонна ол барытын сөбүлүүр хайдах эрэ били сөбүлүүр суруйааччыларым элбэхтэр ол гынан баран били эдэр кэм эдэр сааспар киирэн баран мин поэзияны дьэ олорор кэммэр хайдах эрэ дьэ эмиэ иһин биир ити нуучча классикатыгар да буолун нуучча поэттарыттан буолун ити Лермонтовы биир кэмҥэ наһаа үлүһүйэ сылдьыбытым. Бэл Пушкинтан ордоро сылдьыбытым быһыылаах. Онтон ол гынан баран иһин биир хайдар ити Пушкиҥҥа иһин биир төннө турабын дии. Ол онтон биир кэмҥэ олох миэхэ блог кэлбитэ. Ол блокка тапталым олох уһуктубута. Блог эрэ хоһооннорунан үлүгүнэйэ сылдьар буолбутум. Онтон Сергей Есенин ити кэлэр итинник. Онтон дьэ хайдах эрэ ити Анна Ахматова буолун, ити Марина Цветаева ити кэнники биһиги студеннар кинилэр ол кэмҥэ наһаа кинигэлэрин тахсыбат этэ буолла. Ол да буоллар иһин биир маннык буолан хайдах эрэ поэт поэзия поэт поэзия дойдутугар баар буолбут эйгэм иһин биир бу ити поэттарынан аҕаланнаҕа дии. Онтон былаана туохха Алампаны мин наһаа таптыыр этим. Университекка үөрэнэ сылдьаммын бу хайдах эрэ Алампаҕа бэл диплом суруйбут киһи диир этим. Оннук мин хайдах эрэ хайыы сылдьыбытым. Кинини биир кэмҥэ наһаа күүскэ арыйаммыт. Биһиэхэ Георгий Кардашевскай кэлэн үөрэтэн Алампаны наһаа үчүгэйдик кэпсээн, Гаврил Колесов Алампа хоһооннорун кэлэн биһиэхэ били ааҕар университет миэхэ эмиэ ол, ол уонна бэйэбит эмиэ ол Алампаны били кинини хайдах эрэ атыннык били ити биир бастакы ити туох өлбүт киһи буор түгэҕэр ол онтон атын өссө кини били дьикти лирикатын арыйан баран били хахалыы толкуйдаах хахалыы били тыыннаах хоһоонноро уонуттан Сэмэн Данилов миэхэ олох үҥэр таҥарам буолбута быһыылаах хайдах эрэ итинник биир кэмҥэ мин ити Иван Голев олох образнай наһаа ити образтаан көрүрдү улахан эмиэ олоҥхо тыыннаах айымньыларынан эмиэ үлүһүйэммин кинини олох таптыыр поэтым диэммин олох кыбына сылдьыбытым кинигэлэрин. Чэ итинник бөйдөөтөххө мин иһин биир били бэйэм эрэ суруйар буолбаккабын били бу поэзия поэттары таптааммын бу поэзияны таптааммын инник элбэх таптыыр суруйааччылардаахпын уонна билигин мин ол поэзия дойдутугар, ол литература дойдутугар эмиэ бэйэм ханнык эрэ бу айар куппунан айыы иһитимнэнэн онно баар буолбуппуттан эмиэ хайдах эрэ хайыыбын дьоллоохпун диибин. Маннык маннык эйгэ миэхэ арыллыбыт эбит диэн. Уонна бу эн эмиэ үчүгэй интэриэһинэй ааттаах көҥүлгэ айан диэн. Уонна бу түһүмэхтэрин үчүгэйдик ааттаабыккын дии. Көҥүлгэ айан, кэскилгэ айан. Бастакы түһүмэҕэ сахалыы ана сахалыы анаарым саҕаҕын арыйан. Дьэ бу туох ханааттан, туохтан маннык тэптэрэн бу кинигэ суруллубутай? Ото маннык туох дии бу бэйиэт киһи, айар киһи хайдах эрэ айар кутанаар көҥүл буолуон баҕарар. Ону мин көҥүлү көҥүлгэ көҥүл киһи буолуохпун өрүү баҕарар дим. Онно хайдах эрэ бу көҥүл диэн өйдөбүл миэхэ арааһынайдаан олохпор кэлбитэ. Онто кэнники өйдөөбүтүм бу көҥүл диэн үрдээх дириҥ эбит. Мин бу көҥүл куттаах киһи буолуох буолар буоллахпына дьэ бу кырдьык куппар хүрбэр баар ханнык эрэ били киһиэхэ киһи итэҕэһи быһаҕа элбэх буоллаҕа дии ону дьэ бу бу көҥүлгэ айан алгыска айан диэн бу мин алгыһым улаатан иһиэхтээх эбит бу алгыһым дьола үтүөнү хана үтүө киһи буоларым үтүөнү баҕарыым үтүөнэн халайтаран олоруум Уонна бу поэзия киирдэххэ холобур алгыс поэзията миэхэ кэлин эмиэ тиийэн кэлбитэ. Били алгыс поэзията диэн эмиэ олох бу урут уруккуттан биһи олохпутугар эмиэ биһи сахаларга били алгыһы биһи оҥоро хайыбытти ол оннук алгыс бэйэтэ кэлэ турар эмиэ идиэлээх эбит. Ол онно киллэриэхтэрин иннинэ миэхэ эмиэ арааһынай бэйэм итэҕэстэрбэр быһаҕастарбар эмиэ дьэ үлэлээбитим аҕай. Онтон ол хаамай баҕарарым көҥүл этэ. Онон дьэ бу көҥүлгэ айан диэн кырдьыкка айан диэн дии. Ону бу суруйааччы киһи киһи суруйааччы эрэ киһи буолбатах. Бу киһи бэйэтэ дьиҥ кырдьыгы өйдөөн көрөр уонна кырдьыгы туруулаһар уонна кырдьыгы таба тайанар уонна кырдьыкка тирэҕирэр эрэ буоллаҕына кини эмиэ били алыпка муммакка оннук оннук кырдьык тирэхтээх буоллаҕына кини көҥүл буолар эбит диэн. Ону мин көҥүлгэ баҕарым буллаҕына дьэ бу манна тоҕус түһүмэхтэн киирбитэ быһылаах. Ол иһин ити көҥүл киһи буолар буоллаххына чээн бу орто дойдуга олох олороргор дьэти кырдьыккын булаҕын, аха ис эйгэн кэрэтин таһаараҕын, бу алгыска тирэҕирэҕин, олоххо махталлаах буолаҕын, дьоҥҥор сэргэҕэр, төрөппүттэргэр, өбүгэлэргэр, иччилэргэ, дьоҥҥо туохха барытыгар махтал, таптал алгыс эйгэтинэн арылыннаххына эрэ эн бу кулут куттаах киһиттэн туох эрэ ханна эрэ биир баайыллан хаалбаккаҕын эн бу көҥүл киһи буолан айар кут көҥүлүн тутаҥҥын оттон хайдах эрэ итинник маннык көҥүлгэ айаным философиятын хайда эрэ бу кинигэни оннук айымньы нөҥүө миэхэ инник эмиэ арыллан кэлбитэ. Маннык олох үктэллэрин Олох курдук. үктэллэрин курдук уонна киһи Бу олоҕо итэҕэлгэ айан. итэҕэлгэ айан, аны итэҕэллээх Кутум буоллах. сүрүм айана диэн ити. Аны бу итэҕэллээх эрэ буоллаххына эн тирэхтээх буолар эбиккин диэн. Бу итэҕэлгэ айан эмиэ наһаа уустук этэ. Били бу орто туруу дойдуга биһи олох олорбутар араас итэҕэллэр эмиэ баар буоллаҕа дии. Онтон кэнники өйдөөбүтүм дьэ бу биһи бэйэбит бэйэлээх бэйэбит бу хаха буолан хандааран киһи буолан килбэйэн олорор итэҕэлбит чахчы даҕаны бу олох сирдээҕи биһи бэйэбит олохпутун, дьылҕабытын, төлгүппүтүн барытын барытын кытары ситимнээх, наһаа ситимнээх иэрдээх аньыы итэҕэлэ. Ону ол итэҕэлгэ айаным эмиэ бу миигин көҥүлгэ аҕалар кыахтаах эбит диэн. Дьэ итинник ити кэпсээн бардах итинник. Оннук бу айына олоҕо анаарыы, хаттан философскай хоһооннор диэххэ наада. Уонна аны ити кэм диэн эмиэ эйиэхэ аха холобура ити кэм күрүлгэнэ, кэм айанньыта. Ити эмиэ мээнэҕэ ити ааттары ылбатаан булар кинигэлэргин инник күрэхтээн ааттаан. Ити философия кэлэрбэр ити кэм туга. Кэм тыына диэн наһаа улахан эбит уонна биһиги бу дьэ ол итэҕэлбэр кэлэн бараммын өйдөөбүтүм. Бу чахчы да хаха итэҕэлэ, хаха философията үс кукка олоҕорор буоллаҕына, буор кут, ийэ кут, салгын кут биһи ийэ өлбөт сүппэт ийэ куппутунан кэм айанньыттара буолар эбиппит диэн. Кэм, бу кэмҥэ кэрдиигэ кэлэ бара турар эбиппит уонна кэми кытары тэҥҥэ айанныыр эбиппит диэн. Уонна кэм диэн өйдөбүл буолуох кырдьык система вечности буоллаҕа дии. Ол онно биһиги олох олоро кэллэхпитинэ бу кэм эргиирин кытары сааһыланан кэм тэтиминэн бу чэ ол философията миэхэ наһаа дьиктитик бу кэм киэнэ ами айаны кытары кэлбитэ путники мы путники времени диэн биһи кэм айанньыттар эбиппит диэн бу олоҕунан эрэ олорон хаалбаппыт өссө өбүгэлэрбитигэр айанныыр күннээх да буоллахпына хаһан эрэ өлбөт сүппүт ийэ куппут эмиэ төннөн кэлэн эмиэ кэм айанын халгыыр эбит. Эн тыл күүһүнэн мин көрдөхпүнэ олоҕу да ырытаҕын, үөрэтэҕин. Оны ити кэлин мин билэрбинэн буддийскай буддизм итэҕэлин эмиэ анааран үөрэтэн көрбүтүҥ дии. Ити туһунан эмиэ тэн аспаккын. Ити буллаҕына Сардаана Амгинская диэн биһиэнтэн наһаа үчүгэй эмиэ айар поэппыт, айар куттаах, бу сээркээн сэһэнньит, бэйэтэ учуонай өйдөөх. Кини кинини кэмҥэ биир кэмҥэ наһаа чугастык олох биһи алтыһаммыт, дьүөгэлэһэммит, эмиэ бэйэбит бэйэм Аммабын олох атыннык анааран духовнай эйгэтин арыйарбар экспедицияларга сылдьабыт. Ол тухары биһи кинини кытары бу хахалыы Хаха итэҕэлэ уонна бу хахалыы анаарыы диэн улаҕалааҕын өйдөөммүт, ол онно уһуйулла сылдьар кэммитигэр алтыспыппыт. Онно дьэ бу үс куппут итэҕэлэ. Кини Хардаана былаана бэл диэтэр бу туохха барытыгар бу үс кут анаарыытын көрүөх киллэриэххэ сөп. Бэл диэтэр бу дорхоон эйгэтигэр музыкаҕа холобура бу барабааннар ити туохтар ити барыта ити буор куттуга эйгэтэ диэн ону кытары маннык арааран ана мин булан ол кэмҥэ эмиэ дьэ ол хахалыы үс кутунан анаары кэмигэр уһуйуллаах иһдьэр этим онтон дьэ иһин дириҥник киирэн истэххэ били итэҕэлгэ тиийэр буллаҕын дии онтон бу кэнники мин ити университекка уонча сыллааҕыта били учууталлыы сылдьыбытым онно мировые религии история религиоведения били курстар иһин ааҕын диэн онно бу буддизм итэҕэлэ хайдах эрэ бу биһи хахабыт итэҕэлин кытары туох эбит диэн туох эрэ ситимнээх чугасыһар уонна былаана мин манна баҕар науканан ол кэмҥэ хайдах оннук санаабытым аха дьарыктанар буоллахпына мин манна кинилэри тэҥнээн көрүөхпүн эбит дуу диэн ол онно хайдах арыллыбыта ити туох мин били туохха ол Индияҕа ити буддизм үөрэхтэригэр лама. Ол онно тиийэн баран олох даҕаны буойан ол науканы кытары олох ыһыаннаах диэн буолбатах эбит диэн хайдах эрэ тахсан кэлбитэ. Биһиги бу итэҕэлбит төрдө төбөтө биһи бу аарый өбүгэлэрбититтэн түгэх өбүгэлэрбитин кытары ситимнээх эбит. Ханан эрэ ханан эрэ биһи бу аньыы итэҕэлэ биһи уруутурут били аарый аарый өбүгэлэрбититтэн тиийэн кэлбит эбит диэн били Далай Лама били лекцияларын ааҕар. Онно быллаана наар оннук аарый учутал маннык аарый учутал эппитин диэн кэпсиир. Ону биһи ол аарый өбүгэлэрбит сээркээн сэһэннэрин кини нөҥүө истэр курдукпут. Онон ол ити итэҕэлгэ айаным, көҥүлгэ айаным эмиэ оннук тиэрдибитэ уонна били туох буоллаҕа дии. Ону мин тэҥнээн көрүү диэнинэн киһи эмиэ наһаа элбэҕи арыйар эбит. Уонна кинилэр эмиэ ускут көрүүтүнэн көрөллөр эбит. Ол гынан баран тибеттэр, били тибеттэр киэннэрэ буоллааны буддизмы күүһүрдүбүттэр эмиэ буон үөрэхтэринэн күүһүрдэн мистический буддизм буоллаҕа дии кинилэр кинилэрэ биһи били ойууннааһыммыт эмиэ иччилэри кытары ситимнээх били эйгэбит эмиэ били аньыы итэҕэлбитин эмиэ күүһүрдэрин курдук биһи итэҕэлбитин күүһүрдэр дии ол курдук кинилэр били күүһүрдүбүттэр уонна былаан били ум речь тело диэн арааран били үөрэтэллэр. Ону ум диэн бу биһи халгын куту, халгын куту көрөллөр эбит. Онтон былаана тело диэн то буор куту, киһи оннук турар диэн. Уонна речь диэн тоҕо эрэ бу ийэ куту. Бу ийэ кут, ийэ кут ситимэ, ийэ кут эйгэтэ киһиэхэ бу тылын нөҥүө бэриллэр диэн арааран били хайыыллар эбит. Ийэ куту, халгын куту, буор куту кинилэр оннук араараллар эбит. Итинник холобура иһигэр иһиттэххэ кэпсээни сэһэн элбэх. Ол гынан баран ол наукаҕа буолбакка биһиги түгэх өбүгэлэрбитигэр биһи бэйэбит итэҕэлбитигэр айан быһыытынан холобура миэхэ кэнники арыллыбыта уонна кэнники хоруулла сылдьар кинигэбэр ону барытын киллэри тиһэ сылдьабын. Ол аата билин эн кинигэ бэлэмни сылдьаҕын. Онно эмиэ хоһооннор, поэмалар уонна өссө ити бэйэн анаарыҥ чинчийиҥ киирэр. Анаарыылар иник киирэллэр. Кэлэр сылга көрөбүт. Бу буллаҕына туох интэриэһинэй баайытык мин бэйэм кэнники ити эмиэ ити айанныыр кэммэр кэм айанньыта буолбут кэммэр арыллан тахсыбыта. Бу тоҕо мин маннык айаннаталлар эбит диэн, бу тоҕо мин маннык айылҕаҕа төннө турар эбиппиний диэн. Ону миэнэ быллаана туох кинигэлэрим барыллара оҥоһуллан барбытыгар туох эбит диэн били ийэ сиргэ үгүрүйэн аҕа халлааҥҥа үҥэн сүктэнэн уопсай өйдөбүллээх эбит. Уонна ол онон били темаларынан туспа үйэм тухары били айарым тутарым барыта темаларынан бэйэтэ таххан кэлбиттэрэ. Холобура бу айылҕаҕа тапталым, төрөөбүт дойдубар таптал туох барыта киһи төрөөбүт дойдутуттан аҕаланар айылҕаттан диэнни бу айньы талкаабыт кытылыгар Аммам киэнэ, айылҕам киэнэ киирбитэ. Онтон иккис киэнэ бу хаҥа дьылҕам кэнниттэн таххара буолуо. Аньыыһаха диэн дьэ бу эмиэ олох оҕо эрдэхпиттэн окко түһүөхпүттэн бу мин оҥоһуллубут эйгэбинэн бу урааҥхайаха буолан айыллыбыппын бу омук диэ туох кыһалҕалааҕа бу кини туох дьиктилээҕэ бу бэйэм нөҥүө эмиэ киһи кутун нөҥүө анааран хаха тылаа хаха эйгэтэ олоҥхото били итэҕэлэ барыта эмиэ айымньы нөҥүө били хайаабыта барыта барыта түмүллэн ол айыыһаха диэн Онно ол айыы диэн ити ол туохха сырыттахпына кэлбитэ. Ол ити ити түгэх өбүгэлэрбитигэр паломничество курдук биһи былаана бу хаха киһитэ бу чахчы даҕаны аньыы хаха эбит кини. Айыллан кэлбитинэн кини айыылары кытары туруору иһитимнээх, айыы итэҕэллээх, аны булан хаха диэн өйдөбүлгэ эмиэ наһаа ити туох бу хаха диэн бэйэтэ улахан философскай өйдөбүл. Бу хаха буолан айыллыбытын даҕаны эйиэхэ бу этэргэ дылы улахан эйгэни биэрэр. Онон айыы хаха диэн ол иккис туга буолар. Онтон буллаҕына иһин биир бу киһи ити ийэ сиргэ үгүрүү диэтим дии, аҕа халлааҥҥа үҥүү үһүктүү. Онон мин хайдаар кэнники айанньыт суруйааччы буолбутум. Онно айанныырым тухары былаан иһин биир ити үҥүү-үһүктүү, үгүрүү, таптал, махтал эйгэтин маннык таһаара сылдьар былаан дии. Оны ол тухары дьону кэһэргэни кытары алтыһаҕын, оны сир ийэни кытары алтыһаҕын. Ол иһин буллаҕына үһүс кинигэм мин хоту дойдуга билэ олорон ыарахан даже кэмнэрбэр хоту дойдуга хайдах эрэ мин тиийэмин дурда хахха буолар этэ миэхэ бу Арктика ийэ хотуун хотугу дойду хоту дойду хайдах эрэ харыстаан ылар этэ. Ол иһин миэхэ дьолум маҕан табата диэн арктическай хоһооннор эмиэ элбэх оҕустук мунньуллубуттар. Уонна кэнники эмиэ хам-түм да буолар биир хоту творческай командировкаларга ыҥырдахтарын эҥин барабын. Онтукам былаана үһүс кинигэм холобур дьолум маҕан табата диэн бу саха сирэ биһи сахалар эрэ биллэн турар олорбоппут манна элбэх омук олорор буллахпыт диэн Арктика диэн наһаа улахан эми бэйэтэ кистэлэҥнээх эйгэ бэйэтэ улахан сахабыт сирин эми биир туга булла дии алгыстаах эйгэтэ уонна ол киһи орто дойдуга кэлэн бу бэйэтэ омук быһыытынан эрэ уратыланан олорбот кини киһи аймаҕа кытары биир айыы ситимнээх олох олорор уонна сир ийэ диэн оттон биһиги өйбүтүгэр санаабытыгар эрэ биһи бу тутул курдук көрөр буоллахпына үөһэттэн көрдөххө иһириҥэ биир буллаа дии бары иһириҥэ оҕолоробут онон оттон ол төрдүс кинигэтэ буллаана туох диэн сакура тыллыыта диэн хаһан эрэ ити Японияҕа культурнай программанан онно делегация киирэн бара сылдьыбытым. Ол онно японскай маннык цикллар кэлбиттэрэ. Онно бу наһаа дьикти омук олох бачча били цивилизация чыпчаалар тахсыбыт курдуктар уонна бэйэлэрин итэҕэллэрин, бэйэлэрин тылларын барытын илдьэ сылдьаллар. Ол иһин кинилэр күүстээхтэр эбит буоллаҕа дии. Уонна били кинилэр ити кэрэҕэ үгүрүүлэрэ наһаа улахан дии. Сакура кинилэр символлара буоллаҕа дии. Ону күһүн сылдьыбыт буола маннык сакура кыайан маннык көрбөтөҕүм. Онтон 5 сыл буолан баран миэхэ маннык бэйэтэ хайдах эрэ ол суруйбут били көрбүтүм истибитим барыта туора маннык поэма курдук кутуллан кэлбитэ уонна бу сүрэхпэр ол сакура тыллыбыт курдук буолбута. Ол иһин былаана бу миэхэ сакура диэн имбэриэни биэрдилэр, ону бу имбэриэни тутан баран бу Япония эрэ бэлиэтэ буолбатах эбит кэрэ туга буоллаа дии. Бу бэйэм тоһуолбунан испитин арыллан барар эбиппин диэммин ол имбэриэбин тутан баран ол Тибеттэргэ тиийэбин, Индияҕа тиийэбин түгэх Мин туохпар ийэм өттүнэн поляктар бааллара типа Польшаҕа тиийэбин дьикти баайдык. Онон ол оннук киһи бу киһи орто дойдуга олорор киһи аймахтыын ситимнэһэр алтыһар эйгэтин туһунан айымньыларым ол төрдүс туохпар ол сакура тыллыыта диэн тиһиллэллэр. Ону холобура бу Аньыыһыт алҕаабыт кытыла бастакы туох буллаҕына туом буллаҕына блин Аньыыһа хатаккыаҕа иккис кинигэтэ онтон Ол иһитэн-хотон дьолум маҕан табата арктическай таххар онтон дьэ киһи аймаҕы кытары ситимнээх олохпун бэйэм нөҥүө анаһаран оттон оннук бөлөсүөпүйэлээн даҕаны лирикалаан да хоруйбутум. Оччоҕо барытаттан холбонон холобура. Бастаан трилогия диир этим онтукам балана түөт туохтаах эбит. Онто кэнники Түөт билин кинигэ өйдөөбүтүм буолла. мин ити бичиктэргэ наар күн күөсчүтэ кэм айанньыта бу кэми кытары ситимнээх туохтарбын таһааттарабын ити биэсти сыл буола-буола дьиҥэр наһаа элбэх кэми кытары ситимнээх ону Кэм айана диэн холобура кини бэһис атын эмиэ туспа туох бу полет во времени пространстве диэбит курдук киһи оннук буоллаа дии бир кэм кэрдии ситимигэр өрүү сылдьар. Итинник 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 айаннаах айаным итинник тыргыллан таххыбыт эбит. Ону бэйэм анаараммын оннук билигин ити темаларынан эмиэ туспа оннук кинигэлэр барыл оҥоһулла сылдьаллар суоллар иистэрэ көстөн эрэр. Оннук ити кинигэлэрин күн сирин көрдүнэр, онон биһи күүтэбит, ааҕыахпыт. Уонна Саргылаана баһаалыста хоһоонно аах эрэ. Отон төһө даҕаны орто туруу дойду кэлэн эн кэм айанньытын буолбутун иһин һин биир эргиллэн турар экээйи уолун эйиин биир төрөөбүт төрүт дойдугар эн бэйэн айыллыбыт алааскар эргитэн аҕала турар батта. Онно эрэ эн дьолу булаҕын, дуоһуйуну билэҕин уонна хаамай били что-то такое родное били олох төрөөбүт төрүт эйгэн олох истиҥтэн истиҥ күндүттэн күндү буоллаҕа дии. Ол онно анаммыт хоһооннортон тимир хоһоону хайым эрэ. Хайа да бэйэлээх сайдыылаах дойдуттан киҥкинэс киэҥ куйаар дьиктилээх дуолуттан ортортум мин бу сахамалааһын бу хараам балаҕан алыптаах сылааһын балаас түөһүгэр сыстаммын таҥаратын туймаара сыллаатым балаас күөнүгэр тааламмын күөрэгэй буоламмын мин бэйэм ыллаатым Ыллаатым, ыллыы илик ырыабын, олоххо булуохтаах олоҥхо ырабын санаатым сир үрдэ кыараҕас, арай буолаастан аан дойдум ааҕас. Ити курдук. Махтал Саргылана Васильевна, Саргыко бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт. Эйиэхэ улахан махтал уонна ситиһиилэри, доруобуйаны. Эһиэхэ эмиэ барҕа махтал бүгүн бу ыалдьыттаппыккытыгар, дьоммун сэргэбин кытары алтыһар бу маннык үтүө эйгэни тэрийбиккитигэр барҕа махтал.